IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Iti kaunaan agundawa iti 75 nga pakasiritan iti Naismith Memorial Basketball Hall of Fame. May isang aktibo a player ti makawat iti bukod ng exhibit bayat nga gayayam pailaeng iti hardcourt. Itun umayngal daw iti Bernes iti Amerika, Hulyo 24. Opisyal ang maluktan ti exhibit ang napaulwan iti Stephen Curry Beyond the Arc. Dito'y kit ipakita iti 2 dekada iti karera ni Stephen Curry manipod na pili isuna ka 7th overall pick iti 2009 draft. Ang hinggang agbalin a 4-time NBA champion, 2-time FIBA World Cup winner, and Olympic gold medalist iti Paris 2024. Tampok pa iti immersive exhibit dagiti game-worn gear, Olympic memorabilia, ken dagiti na isang sangayan a video footage iti kabibiyag na kas atleta, negosyante, ken pilantropo. Sigun iti 38 a point guard, awan iti mayebkas na asarita, iti maipaay ken kuana pamadayaw, ken napalaos iti nagyaman na maibingla, iti pakaistoryana, bayat nga aktibo, ken nagtultuloy pailaeng nga gayayam daytoy. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.